Dait ba san sa leka i da panunuatan ka ya tabia su Allah. Enggu dait ba san a da ikadilek nengka ya tabia su Allah. Enduken, ngin den nakarakel a peglen sa superpower sa dunya? Su Allah, satiman bu i inenggay nin ka kanan bu, virus bu, a di gailay u dikena pedtaumpungan, kinemegkel su dunya, ngin i sabap nin? Kagina sundalu nu Allahu Ta'ala i pinambuat nin. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagan-paganayan sia na kadsukur kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala ka adidipan ka madakel pun besen i manga lukes a papangagi nian su wata nian sia kanu panduan nu agama tanu agama Islam. Kagina madakel i manga taw a peglen sa Muslim inunta na da bun sabut nin sa pidtalu a Islam. Na amengka seka ama, ina, ka di nengka kasabutan su pidtalu a Islam na ya pan makasabut i wata. Apia seka ama, ina, pembungu ka ren na da pun sabut nengka kanu agama. Kagina ka maitu na nia bu menem ba amengka ilen tanu su Qur'an. Na nia bun ba i pagan-paganay inisugu nu Allahu Ta'ala kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabatia. Mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Namba i pagan-paganayan a nakatulun a sura san sa Qur'an, kabatia. Ya mailay na ngin i umul u Nabi kanu kinapagbunu nin matia. Ya umul u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kinabunu nin matia na 40 lagun den i umul nin. Ngin i maana nin? Dikena besen makaya i mangagi ka sa apia matua ka. Dikena makaya i lemu ka sa madrasa sa enggaga 40 lagun den i umul nengka. Di makaya i lemu ka sa madrasa, mangingidsa ka sa manga ulama tanu, manga ustaz tanu. Apia pa ya nengka kailay lun i seka i matua, wata su bagidsan, amengka sian i nakasabut sa agama, na di ka ipegkaya i katua nengka, ugaid na ya dait a ikaya nengka, matua ka ren na apia Fatiha di nengka pakayangan. Namba i makaya. Kalu sa madrasa apia matua ka di makaya inan, nia pan mauli na mayati na matua sa leka. Ka maya apia matua ren na bangagi pun. Saguna, apia matua, 40 lagun da sabut nin sa agama, kayan sa kapangagi. Ugaid a amengka kapangaluma na di kayan, ya nin ikaya i kapangagi, kapangaluma na di nin ikaya. Inunta da sabut nin sa agama. Bangaluma ka bangaluma, ibelagit nin pan su manga babay sa kada na kayan. Guna makatun kanu Nabi tanu a Muhammad su Iqra, nakauli su Nabi tanu a Muhammad. Ilay nu ba i kapia na Qur'an mana. Ka upama ka aden bu blackboard ka makasulat i mu'jizat a Qur'an, kaumanan i kapangimbenal nengka sa Qur'an na kadtalu nu Allahu Ta'ala. Satiman a mu'jizat nin, ilay nu a. Endaw i kabukat nengka sa Qur'an na ya paganay mabatia nengka ayat na Bismillahirrahmanirrahim. Sangga Suratul Fatihah. Ngin i kulimpusan a mabatia nengka kanu last den sa langun a surah? Suratun Nas, inauli den sa langun a surah. Ngin i naulianan na ayat? Minal jinnati wan nas. Ya paganay antu na bismillah, ya nin kulimpusan na surah na Nas. Ngin i maana na bismillah? Ngala na Allah. Ngin i maana na nas? Manga taw. Ngin i pidtalu nu manga ulama? Su Qur'an risalatun minallahi ilan nas. Su Qur'an na sulat a lu ebpun sa Allah, lu pakatumpal kanu madakel a taw. Na ya sia makaidsa kagina sia pakatumpal sa lekitanu. Ngin i langun taw makabatia den sa Qur'an? Makalidu sa ginawa. Na ya ku pan sia idsa. Ngin i makabatia sa Qur'an i taw a minatay? Di. Ngin i makabatia bun sa Qur'an, ngin i makalangag bun sa Qur'an i taw a minatay? Di bun. Alhamdulillah. Ya ikatelu. Ngin i pangilen na taw a minatay i kalangag nin sa Qur'an? Di bun. Na ya idsa. Na ngin i bedtun ka sa taw a bibiag na di makabatia sa Qur'an, di pan lumangag sa Qur'an, di nin pan panuntulen i ukit a kabatia nin sa Qur'an, ngin i bedtu sa namba? Minatay. Na. Ay mana marakel i nasumba ku antu minatay. Asal di ku pedtu-aturan na. Na. Ngin i sura sa Qur'an? Ya una sura na nalubun tanan nakatumpak kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uged na ngin a sura i tinantu nu Allahu Ta'ala sa apia su ngala na sura na tinantu sa sekanin? Telu timan. Ikaisa na Suratu Muhammad. Ngala nin den a. Ikadua, Suratul Mudzammil. Ngin i maana na Mudzammil? Miggumbung. Ikatelu, Suratul Muddathir. Ngin i maana na Muddathir? Midtagub. Namba su kinadtalu nu Allah, ya ayyuhal mudzammil, hi seka miggumbung. Ya ayyuhal muddathir, hi seka midtagub. Kagina nakadtagub sekanin ka pegkegel sa gilek nin sa kinaakes i Jibril sekanin sa kinadtalu na iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ya nin bun nakasumpat na tig nin ma ana biqari. Ilay nu kun ba i nia ba telu timan a sura. Suratu Muhammad. Ka ilay nu ka nia ba i kapia na nia ba kitab ka apia su manga ayat na pakatutu seka. Pila ka ayat i Suratu Muhammad? Ilay nu san sa Qur'an, ka ya nin karakel a ayat na 38 ka ayat. Suratul Mudzammil, ya karakel a ayat a Suratul Mudzammil na 20 ka ayat. Suratul Muddathir, ya karakel a ayat nin na 56 ka ayat. Pagtatampungan nengka i 38 a Suratu Muhammad, ika-20 a Suratul Mudzammil, ika-56 a Suratul Muddathir, ngin i kadakel nin? 114. Ngin i katutu na telu timan anan a sura, a guna nengka papedtatampunga i ayat nin na 114, makamana-mana inisignal den nu Allahu Ta'ala su Qur'an a lu bun sa Allah, lu pakatumpak ki Muhammad, atawa ka su Qur'an a bun kanu Allah, lu pakatumpak kani Muzammil, atawa ka su Qur'an lu bun sa Allah, lu pakatumpak kani Muddathir, ya nin bu kadakel na 114 ka sura bu. Subhanallah. Ten i makagaga lun edtalu. Kagina ka maitu, na nia den ba i pinakamapia sa langun a pangagian na su agama tanu a agama Islam. Ka ilay nu, pagan-paganay nakatung kanu Nabi tanu a Muhammad na kabatia. Amay menem ka ilayn u ngin i pagan-paganay a bilangan a nakatulun kanu Nabi tanu a Muhammad. Lu tanu bun matun sa Suratul Muddathir, ika-30 ka ayat, ya den pagan-paganay nakatulun a bilangan kanu Nabi tanu a Muhammad na 19. Ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Alaiha tis'ata'asyar." Di ba? Aden tig u Allahu Ta'ala 19. Namba i pagan-paganay bilangan a nakatulun na 19. 19 na malaikat a pedtameng sa naraka a ya nin ngala na Saqar. Tig kun santu ba Saqar, manga taw a di edsambayang. Langun a pakaludep sa Saqar, ngin i pidtalu nu Allah, "Fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in." Di den kadtabangan u manga taw a pananabangan i langun a pakaludep kanu Saqar. Kaisa a pakalu sa Saqar na su manga taw a di edsambayang. Kagina maugat a benal i kinasugu sa kadsambayang. Ka amengka su manga taw pamaninindeg, Na nia bun ba i paganayan a sarat a kakua nian sa kambaya-baya. Batia ka sa Suratul Hajj, ika-41 ka ayat, ngin i pidtalu nu Allah: Alladzina in makkannahum fil ardi aqamus salah. Paganayan bun a sarat a makalilintad su manga taw, na amaingka barasambayang den su manga taw. Ilen tanu i timpu antu saguna, ngintu makua i kambaya-baya, mawatan pan i kakua sa kambaya-baya? Ngin i sabap nin? Ya pan pedsambayang i marakel a taw, aren bun matun ka sa penggihad endu bu edsambayang amaingka pen-duty. Amaingka pen-duty, pedsambayang. Una ka baba, kena den pen-duty, penduti. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Ilay nu pamana. Daway kunu bu kena ba nia ba. Ka da man problema ka daway. A marakel ba nia manga taw. Maitu ba i galebek nian, endu bu pedsambayang pen-duty. Ugaid u nakababa penduti. Subhanallah. Panun ba i kakua sa kambaya-baya? Panun i kakua kanu kahanda? Saguna ba antu a timpu tanu na mauna kadegka tanu. Minenggay su Allah sa uras a kadegka tanu. Ngin i pidtalu nu Allah amaingka makadegka? Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Amaingka bakante su manga uras lu kanu kakalini kanu kasuatan nu Allah, nia ba i pinakamapia a penggulan. Kagina malilintad saguna, nakasembet tanu, nakasalung tanu, gagayu sa malilintad saguna su timpu tanu, makimamagut tanu mangagi sa agama. Ngin i sabap nin? Kena tanu paman sia pedtaman sa bal mania, ugaid na nia na lalan bu a kaperalalan a ipedsampay tanu i nia sa kanu kahanda tanu. Kagina upama ka di tanu ba nia ba taliman, na di tanu babaya man pakambaya-baya. Kagina ya kapegkaisa sa lekitanu manga Muslim na ignorant. Di ta kapagaw. Aya kapegkaisa sa lekitanu i ignorante. Kagina amaingka ilen tanu i kakamal a Bangsamoro na masawat-sawat i kakamal a Kristian. Ka Kristian na sakatalu bu si Pedro migkapia su dalpa. Kena ka-implement i project. Nia sa lekitanu a manga Bangsamoro tabia makasapulu tabia. Gapupus i talem a ama, isambin nin pon i kaluma, isambin nin pon i wata, di pegkapia su dalpa. Enduken? Tanegkon si ama, tanegkon si ina, sa kabuaya pan su wata a nakasambit. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Na nia u ba i kinatalima tanu sa bal mania asal mailay i mataw tanu bun besen enggubirnu. Ugaid na uras a makatidtu i nia ba a gubirnu, insya Allah, kena man mawatan a manggula, mamitiar i North Cotabato, South Cotabato, Sultan Kudarat, mapasakup kami sa lekanu a manga Muslim, ka naiwanan su lekami a kakamal, sa mas pan i kapia na lekanu a kakamal, amaingka patidtun. Ugaid na amaingka di nian patidtun i ban ba nia, tanuri ka a pegkapet sa ban, di malengen sa dunya ka sia na dusa nengka. Ngin i sabap nin? Nia ba na tinebus kanu lugu nu manga taw na angel, tinebus i nia kanu ngiawa nu manga taw na nasahid, mimbaluy ba i nia ba i ama nu manga wata a nayatim, sabap sa nasahid su manga lukes nian. Kagina ka maitu na ilen tanu, mbalinganan tanu, kapakasibay tanu sa bitiala. Di tanu gaid saguna magagerami i kalilintad. Ka nia mana masea-sea i nia na taban na kinalilintad tanu. Aren mana i manga taw tig nin a kabi du guna du napasad. Amaingka seka bu i sandengen na nu ba i napasad nengka kapendaway. Benar-benar. Aren mana mania pedtayu, u di kena bu. Ngin tig nin i napasad nian sa nakabi du guna, subhanallah, tawbat ka sa Allah. Ngin a di nengka gagerami na kalilintad tanu saguna. Di kena pan ba masela i nia ba a nataban. Ikarua, maya di manga mataw. Yani apa mana? Di tig i mataw, matag penggubirnu di mataw. Matalima na akel nengka i kalawanan nian pan sa katanegkaw su nangauna a kamal, i sian na kalabi 50 lagun, kena ya nian pinangagian i kapenggubirnu, ka ya nian pinangagian panun i kaatu nian kanu kontra nu agama tanu agama Islam. Ilay nu ba? Mayor i nia pembitialan. Ugaid di tanu gaid matika ka marakel i taw balugi utek nin. Ugaid a ilen tanu a. Ngin i paganay a bilangan a nakatulun kanu Nabi tanu Muhammad 19. Alaiha 19. Ikatelu pulu ka ayat sa Suratul Muddathir. Segeran tu ba ayat. Na ya pidtalu nu Allah, "Wa ma ja'alna ashaban nari illa malaikah." Da inaden nami, tig u Allahu Ta'ala, a pembantay sa naraka i ya tabia manga malaikat. "Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru." Santu ba padtamanan. Da kinaaden nami menem, tig u Allah, kanu bilangan antu a 19 ya tabia tiuba kanu manga kafir. Ka 19 antu tiuba ku manga kafir. Tawagen tanu menem i hadis. Hadis Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, ya nin nadtalu, "Ya Rasulullah, akhbirni 'anit ta'un." Rasulullah, tig i Aisyah, pamanudtul ka kun ba sa laki i ngin nia ba virus a nia, ngin nia ba kanem a nia. Na ngin i nadtalu nu Nabi, rahmatan lil mu'minin, adzaban lil kafirin. Apa? Virus, limu kanu manga mu'min. Tiuba kanu manga kafir. Amaingka ilen tanu i mimbuat a nia a corona na may COVID-19. Na entu ba i giram na pidtalu nu Allahu Ta'ala. "Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru." Da kinaaden sa bilangan na 19, ya tabia tiuba kanu manga kafir. Amaingka ilen ta i mimbuat a nia a corona na COVID-19. 19 menem. Ugaid a dikena nia i gasugatan i ayat a. Ugaid a upama ka ilen ta bu na ka-match. Panun antu ka nadtalu nu Nabi i limu kanu manga taw, manga mu'min, i nia coronavirus a? Kay nu pamengani na ka virus. Ngin i maana na virus? Pinadseged i ngala na Bangsamoro enggu Christian. Christian na Rose. Babay na Bangsamoro si Bay. Bali na kauma i virus. Ngintu ka nakadseged? Kagina da bun gaid endagiran nin i galebek a Christian enggu galebek a Moro. Makin kundus ku rambut. Virus. Pait, ha? Nah. Ilay nu ba i limu kanu manga mu'min. Limu i nia sa lekitanu a manga mu'min. Enduken ka limu? Ikaisa, ipegkadtag u Allahu Ta'ala kanu manga taw a bamendakwah. Ilay nu ba i ipegkadtag. Nauget kami den pedtalu sa hay manga babay, sapen ku pan sa aurat nu. Di ka pakagaga. Ka ya pan mauli na su manga pagali tanu a babay a nakaniqab na pedsurian kami na meninja. Guna makauma i virus, alhamdulillah, ya Allah, ka tinabangan kami nengka, ka dikena ya bu saguna pakaniqab i manga babay ka apia sekami a manga mama pakaniqab. Alhamdulillah. Ikaisa ba namba na kagkapia nin a. Ikadua a nakagkapia na virus ka nia ba, limu kanu manga mu'min. Aden bun sia ba manga taw a sakali nian natawan i di mataw edsambayang guna su naka-lockdown. Pembungaw ka den a di ku mataw edsambayang. Guna makauma i virus, alhamdulillah. Ka nan pan ba ka nakapagitung sa panun i kadsambayang nengka, tig nin, apeg a masgit na lockdown den saguna. Alhamdulillah. Ikatelu, dait a besen sa leka i da panunuaten ka ya tabia su Allah. Enggu dait besen a da ikagilek nengka ya tabia su Allah. Enduken? Ngin den nakadakel a pegren sa superpower sa dunya? Su Allah. Satiman bu i inenggay nin ka kanem bu, virus bu, a di gailay u dikena pedtalumpungen, kinemegkel su dunya. Ngin i sabap nin? Kagina sundalu nu Allahu Ta'ala i pinambuat nin. Ngin i ikapat a nakagkapia na virus? Natawan tanu sia ba entain nganin i barasambayang a kamal. Panun antu, Ustaz? Guna bag-order i mufti tanu sa tig nin apeg a masgit na da pan pedsambayang. Aden manga kamal tanu mambu a tig nin entain san i enggiyamana i papulis pan. Ngintu datu, order a Darul Ifta i di pan pedsambayang ka corona. Da tig nin dosa tig nin i edsambayang a enu pan ka ipasikem pan sa pulis. Alhamdulillah datu. Basan kanu Allah, ka sinumuport ka kanu kasuguan nu Darul Ifta. Saguna, open su kapedsambayang. Ya ku idsa sa leka datu, su kabagel kinasapa nengka sa di ka enggiyama, ya migeng ka ipapulis entain i taw a enggiyama, ngintu saguna, matikan ka mambu enggula i ipapulis nengka i manga taw a di pedsambayang. Atawa ka ya nengka bu katawan na kasapa sa di ka edsambayang kagina abeg nengka bun na di ka bun pedsambayang. Kalilu sa ginawa. Ngin i ikalima na kagapia na virus? Marakel bun a. Patadem tazkir. Patadem sa leka. Enduken, ngin namba pedtademan ku a gapasangan ka sabap sa kinauma na virus. Napasangan ka sa lockdown. Nampun si kaluma nengka, nampun su wata nengka, nampun su pagali nengka, gauma ka na supply, apia pan sama bu a supply. Na u gapasangan ka, endu ka pan di kapasangan, ka lu ka den sa lingkab a kubur nengka a final den a lockdown, da den kaluma nengka, da wata nengka, di ka pagkauma na supply a mapia, ya pan mauli, ya pakatingguma sa leka, ka naraka nengka, sabap kanu manga wata ginanatan ka sa dunya a da nengka matarbiya sia-sian sa Islam. Na ngin i ikanam a kagapia na corona? Madakel bun a. Na taun-taun wa entain i mapia kamal. Enduken ustaz, karena lakit i ambe na kamal sa virus. Na tawan nengka. Enduken? Katawan nu bu man si Duterte a ngin a, Muslimin o kapir? Kapir. Guna makauma i COVID-19 na minenggay sa 5,000. Ya ini betul na sap. Ngintu ka minenggay sa 5,000, kagina tig nin nauma ku na virus. Di ku bu katawan ngin na makakua ku. Pinaganat nin ki Duterte a sap. Kinasampay nin sia sa lekitanu sapat. Na ya den ustu kanu kamal a Muslim. Upama ka nakuan ka i 5,000 anan a ubun sa kapir, ibagenggay kanu manga taw, sabap sa nauma sia na coronavirus, ya ustu sa leka a kamal, umani ka sa 5,000, endu pembaluy a 10,000. Ngin i sabap nin? Pegkamalan nengka, dua timan i nakauma lun, ikaisa, nasugat sia na coronavirus, ikadua, nauma sia na ulan-ulan u Ramadan. Endia nga bu i makadawa i di aku pakapuasa ka da aku makapamantiali. Puasa ka, ka nia su 10,000. 5,000 i ebpun sa kapir, 5,000 i sia nakapun sa laki. Na ya den pinakamanaut a limu na kamal. U di nengka den kaumanan i 5,000 apia da nengka bu kulangi. Bastante den a. Ugaid a ya problema tabia makasapulu tabia, ha, panabiya ku a. Aden antu na su 5,000, kinulangan nu kamal sa 3,000. 2,000 na sama. Aden menem antu na su 2,000 ba nia na tinawag ku menem si Kapitan. Tabiya ku a. Agalimbatan, kagina yu pigiren. Inggen ka i 2,000 nia lu ku manga taw pegkamalan nengka. Ngin menem i pinakaidan nin lun? Ini-divert menem sa bagas i pinamasa, 5 ka kilo, 10 ka kilo, pidsan bu na namba bagas ba nan, apia seka sinuplay na di nengka matika ka mangkapupus i kadu na bagas a inisuplay nia. Subhanallah. Na entu ba nia ba i kinatalima tanu sa bar mania kagina ipabagel i taw i kena tanu talimbutan. Ka upama ka ilen tanu sa maya tabia makasapulu tabia su manga kamal tanu, na ilen upaman. Amaingka makauma su IRA, malengkas i kinapaguyut lun. Makua den su IRA, kua nian pu menem i pidtalu antu a 4Ps. Makua nian den i 4Ps, patusen nian pun su senior citizen. Paitaw na. U da den mantu makua nian, da den mapatus nian, mangilay menem sa entain i makapadsan nian ku manga taw nian a sa pakapaguyut nian. Subhanallah. Kagina ka maitu na nia ba. Mamakut tanu sa kapangagi tanu sa kanu agama tanu, agama Islam. Kagina ka maitu, aden bu san satiman a ayat a madtalu ku sa kanu kinalabit u Allah. Ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Ulaika kal an'am. Entu ba a manga taw na mana silan binatang atawa ka minunapan silan sa binatang. Tanuri nu, su Allahu Ta'ala i midtalu, kena saki. Ipedsampay ku bu. Mana silan binatang, tig u Allah, atawa ka minunapan silan sa binatang. Katawan nu bu ngin a haram a binatang? Apia su kakambilung bu haram den. Asu. Haram a benal i asu, apia su kakambil bu sa asu haram den. Aden bun pidtalu nu Allahu Ta'ala tig nin, ulaika kal an'ami bal hum adall, aden pan san manga taw minunapa i kaledsik nin sa asu. Nduken? Nakaikaw bun sa asu. Nakaikaw bun sa asu a mama? Alhamdulillah. Nakaikaw bun. Katawan ka i asu a mama, ya nin egkaluman na asu a babay. Ha? Da ku guna makailay sa asu a mama na ya nin egkaluman na asu bun a mama. Daya. Na entu pan ka makailay ka sa Bangsamoro a mama, ya nin pegkaluman na pagidsan nin bun a Bangsamoro a mama, minunapa i kaledsik a bakla ba nan sa namba manga asu. Batia nu sa Qur'an. Ilay nu intu, ha? Su Allahu Ta'ala midtalu, ulaika kal an'ami bal hum adall. Minunapan silan sa binatang. Binatang a haram den i dinagiran ta. Haram den a binatang i inisulagid ta. Ka nan den ba i pidtalu nu Allah. Ngintu aden pun besen lumawan i kaledsik nin kanu asu, aden pun. Ka su asu, ya nin pegkaluman na asu a mama, ya nin pegkaluman na asu a babay. Entu pan ka makailay ka sa Bangsamoro, ya nin egkaluman na pagidsan nin bun mama sa mama, ya pun tumu i asu, benalen a maharam, ugaid a mas haram pan sekanin kanu asu. Na niya, mailay tanu niya pedsapan a bakla. Enduken? Mateged bulawa, inunta da tindeg. Aden mibulawa sa laki a bakla. Tig nin, enduken, tig nin, Ustadz, lagid ka, ipaharam a benal i bakla. Pusung ami na, tig nin, a pusung a babay. Tig ku, nia nengka bun i pusung nengka? Tig nin da, na tig ku, panun i kinapambidayan ka sa pusung a babay enggu pusung a mama? Ugaid a ya ka ilay nan sa baba na pused nengka. Ka u dikena bu mananget den salkanilan su murka nu Allah, amaingka di silan edtawbat, na ngin i kapantiali nengka, matag ka pembabay-babay, di ka bun pembata. Katawan ka pan, ngin pan i kaledsik nin, niya ba i nadsabapan a kinambuat a virus a ba kanu manga bakla. Saki i midtalu lun, batia ka sa hadis. Kagina niya menem ba, aden antu a pedtawagan aku, Ustadz, kagina ngin kami pidtalu lun, ka tig ku kena saki i midtalu san. Ngin a nadtalu nu Nabi kanu isa a hadis, khamsun idza ibtulitum wa a'udzu billahi an tudrikuhun, lan tadhharul fahishata illa fasha fihimut ta'un wal awja'. Da den kapapayag ku galebekan a maledsik i tabia tumpaken nu Allah intu ba a manga taw sa virus. Na ngin namba fahsha, manga maledsik, ikaisa su kagyuga. La taqrabuz zina innahu kana fahish. Ika ba? Ngin pan i ikaped a fahish, su kakan sa dikena halal. Aden antu na pegkan na nan sa Jollibee. Ka tig nin sumbalin bu. Su kema sumbali ku di ku katawan i manggula. Na ilay nu ba i kagyuga, langun namba a kinambuat a virus, kinambuat a gold, kinambuat a kanam, sabap sa kinagyuga. Ilay nu a, guna pembuat i AIDS. Endaw nakabpun? Sabap sa kinagyuga. Tabang Allahu Ta'ala ba intu ba salkami, kagina di ku gagaga pedsapa na mati mapambuat a pan sa AIDS. Na saguna, kanu kinajasang antu ba da gay pakatika, ka delikado. Guna-guna su kuana napendem menem i entu ba, ka ya pinangen na amay ngin i makagamut lun. Da man makagamut sa nia ba ya tabia kadtugat. Guna menem pembuat i SARS, na endaw nakabpun i SARS, kinagyuga. Sabap sa di kasapan i taw a nia sa kapegyuga. Bagiseg ka bagiseg bun. Linunsanan saguna su kapegyuga. Ka aden den a nia gailay tanu a mama sa mama i pegkawingen, babay sa babay i pegkawingen, nan pan ba ka pinambuat nu Allah i coronavirus, enduken intu, kagina masiar i nia a tiuba nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Na di ta gagaga pedsapal i nia ba kagina aden sia manga kama ya nin pembitbiten na bakla. U pebpakaragian ya pendecoration na bakla. MC na bakla. Aden pan a nia manga babay, di ged bakat sa bakla ka tig nin bakla. Hey, manga babay. Arno e. Na makabi telu lampu na saguna. Bakla. Guna ku makauma. Kagina kuntra ku nia na guna saguna. Kagina kuntra ku mu man sia. Guna ku makauma na menan si Ustadz Alinda. Na menan ka never man sia dali na sa kuartu. Na bakla na sakataw a babay. Mandem ba. Inarung aku na nia. Tig nin, "Ustadz, aden a di pakatikabel yu." Tig ku, "Entain?" Tig nin, "Na manga bakla." Tig ku, "Endaw nan?" Tig nin, "Nan sa kuartu a." Tig ku, "Ngin ka nakasia?" Tig nin, "Bangeni sa gamut sa tedas." Tig ku, "Kena tabukan da maya sa ngin ka ba sa gamut a kuana." Ana pakay ganan ta inenggan man. Na makabit tu saguna, nakakawin. Ka nagingay nin su babay pakati. Na? Tugas kanu manga babay, da ku kumpiansa. Kanu i kabakla, apa ba? Na da bun ged embirayan a tiuba nin, da embirayan a tiuba nin i bakla enggu tomboy. Isa ba i nan i tiuba nin. Ugaid na mauma pegkag-pegkag i keku nin i tomboy a. Ugaid kena inia Qur'an a, kena inia hadis ka sarili ku inia idea. Ngintu ka mapegkag i tomboy? Kagina ya nin bun ka pemamama di ka makajaka. U bakla nia makajaka ku makapaguya. Pasu. Ha? Asal di ku pedua turna. Ilay nu den namba ayatan nu Allah, "Ulaika kal an'ami bal hum adall." Minunapan sian sa binatang. Binatang a asu na nan den ba i kapeg kanu pinakamaharam, iniharam nu Allah. Babuy, kuana, asu, kaped i nan kanu manga haram, apia su kakembi lun na haram, ugaid aden pun besen mas pan i kababa nin san ba, ka pidtalu nu Allah, "Bal hum adall," aden pun manga taw minunap i kaharam nin san ba. Kagina ilayn su galebekan nian, na aden pun di matika nggalebek a haram antu a asu, ya pakatika lun penggalebek na su Bangsamoro a mama. Ugaid a di tu ba nia pegkag-pegkag. Di ba na. Amengka saki nia pan i pakabapalawa, aden pan mi-chat sa kisan a Messenger. Bakla bun. Ka sugar nia manga taw ba, mulka i nia. Tu ba tig u saki mapresidente ka si Duterte ka pagpagimatay nin i pedsiabu, saki mapresidente a dami nu bakla. Benar-benar. Patawaten, kori tawaten, matay nu. Asu pakandara kita tu sa tiuba. Benar-benar. Na kagina ka maitu, embagian tanu su kapangagi. Katawan nu nia ba i kapangagi, di man nia idsan nu Allahu Ta'ala si datu, si bai, nginan ka da ka makapangagi, ka ya nin bun senditan na si ama nin si ina nin. Aden isa a mama, wata a mama a bangagi. Guna su bangagi, ginanatan den ka gatinanam u wata kani ina nin. Sa tig nin, "Ina, makin mangilay ku den sa ukit a kapangagi ku asal na di aku nengka den kagastuan." Ya nadtalu nu ina, tig nin, "Datu, panun aku?" Tig nin, "Ina, amengka makapasad aku den mangagi na embalinganan ku bun," tig nin, "seka." Tig nin, "Datu, panun den i kakan nengka?" Tig u wata, "Ina, di aku nengka pebproblema. Ka saki bu i mataw sa kauyag ku, ya importante makatuntut aku kanu ilmu nu Allahu Ta'ala. Ina, Amayka tig nin ina ka matay ku den ka di ta den makapagilaya. Sabap bu tig nin kanu niyat ku, bangenin ku kanu Allahu Ta'ala i lu ta nin papagilayan kanu ludep a surga nu Allahu Ta'ala. Guna pengganat su wata. Na niya sagaga nanggula na wata na banukayan bu sekanin. Su kayan ibayad nin menem kanu madrasa. Na mikal su wata mangagi. Kena mana saguna. Tabia makasapulu tabia. Amayka bangupin sa madrasa, ipamiting su manga lukes. Ustad, pila i pakabayad i bai, pila i pakabayad i datu sa sagun? Bai, datu, 100 bu sa sagun, sandem bayangun, matag pebpintu na di pun pembayad. Pangetukan ni ustad, tig nin bai, na misen nu pebpintu, da pun makabayad i wata. Tig nin ustad, jabal ka den. Pakajabal bu man ka, u di jabal matay ka nin. Kay kangga kumbay kapasang nin. U di gataw su wata, na di pungetan si ustad. Panun i kapangagi na manga wata sa di matay manga ustad mamandu? Ka ya katatapan na di pedserep i ustad. Panun i kaserep a ustad pan sa aden pamilya nin? Mamantiali si ustad sa ipakan nin ku pamilya. Di menem masulut, aya ipakan na ustad kanu pamilya na Coke. Uman mulia mananggit sa Coke. Labi na points. Problema niya, pakambebenay atawa mamba. Na iri so ta sabap sa kulang saguna su kapangagi sa agama, ya una gaya ka Kristian na baginingan taw. Uman maumi December 25, ya pagkuna pag-celebrate i buneg a. Uguma i December 31, ya pagkuna di pedtug. Ika pamana. Taman sa pagatul sekanin sa ya muna pegken. Kapegkanen luki gay. Taman sa papembetu. Nduken? Ipedtapuyak i malas. Seka bun i mimbaluy a malas, ka apia su agama nengka na katapuyaken ka. Ngin i pidtalu nu Nabi, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Entain i taw a ndaragilan nin su ped a manga taw, lu ba silan i kuyug u Allahu Ta'ala. Na ngin ba i kaped, sabap sa di pangagian i agama. Ya pagkuna pembangga sa Maliga i babay na Bangsamoro u nauma i February 14. Apa ba nin? Supaya aku kabuneg. Taman sa aden babay na Bangsamoro a edtalu, angap ka den ka saguten ku seka u February 14. Subhanallah. Ngin a resulta? Madakel saguna i babay na Bangsamoro a pinggiabuan den na pila kataw a mama na da nin pun magkaluma. Aden antu ipegkalinian nin i sakataw na di magkaluma ka mimbreak. Di ku katawi namba brake. Air brake, engine brake, disc brake. Taman sa pakagaus sanggagapat kataw i mama na gkalinian nin. Ya muna pat kataw antu a manga mama na ngembil tanan kanu lawas nin. Da tanan nagkaluma, na biktima su ikalima. Nduken? Bangaluman nin ba magayas, na in love ka tig nin manisan gaid, pedsunggud sa puluan ngibu, gatusan ngibu, langun a pagali nin, manga pakat nin, pabagatayn nin u pegkawinen, ipedsandag nin i babay bangaluman nin, pakalat ka sa nanam a mama, di ka den bagubag penggastu, di ka den bagubag papegkadakel sa taw, inunta babay bangaluman nengka, da pakadsandagen ka lun, ka pila kataw den i mama a namulumi lun, bagu nengka nakua a bagu. Subhanallah. Ino ba? Sabap intu sa di kapangagi sa agama. Na entu ba sekanu ba na manga babay. Aden antu ya nu kapegkalinia da bun sigu nin. Asya korong ki Ustaz Abdul Ghani. Ina, mataw bu menia pegkalinia sa da sigu nin. Di, kuan bu menia. Makalidu sa ginawa. Nia ba i problema tanu nia sa kuan. Na ngin ba i kaped a unga na kulang i kapangagi kanu agama? Kambirthday na Christian, madakel bun sa Bangsamoro i pembirthday. Ugaid na linawanan pan na Bangsamoro i kambirthday na Christian. Kristian na pembeltay amaingka bibiyag. Guna bagingi Bangsamoro, apia minatay ren ka naldak ren na pembeltay ampon. Subhanallah. Na ngin i maya ba, ngintu di tanu pon kalinian sa mbalinganan tanu su agama, sa gay tanu ren saguna, bageparen tanu ren saguna, sa apia pan maya ren i kapasang nin i kapendakwa, bageparen den su mawag a ganggula, sabap sa resulta na di tanu kabangagi kanu agama, ngintu ayaran tanu pon sa di tanu pon mangagi sa agama? Na ya problema, u manga da su manga taw a migkakataw. Panun den ba antu i manggula tanu? Manga da si Ustadz Abdul Ghani a nia. Di, pangeni ku sa Allah a maidu pon i umul. Upama bu ka manga da, da ren Abdul Ghani. Apia ba ren bun Abdul Ghani, na kena ren maputi. Kabu ini tahu na. Na, makalidu sa ginawa. Upama ka ilen tanu. Paidu bu gaid i ilen tanu. Sabap sa resulta na di kabangagi sa agama. Ilay nu a. Apia su nga tanu saguna. Ya marakel i penggunga, na endaw i kalinian na tagina makikineg apia pan tu ba a ngala na ngala na sa kakayu. Ilay nu a. Da matun ka Kristian a mbata ya nin ibedtu sa wata nin na Amina. Hati i Muslimin a. Da matun ka Kristian a mbata ya nin ibedtu sa wata nin na si Muhammad. Hati i ka kena Muslimin. Ugaid a pambata ka i babay na Bangsamoro, tabia makasapu, tabia. Ka aren pon umengka ya nin nambata i babay ya nin ibedtu si Vilma. Aren manem mama i ibedtu nin lun, tig nin si Muhammad, mapia nga. Kena ba pebped namba kanu ngala a pinakamapia na Muhammad, ka ngala ba nia ba a pinamedta nu Allah, ngala ba nia ba a pinadtaya nu Allahu Ta'ala na nia ba si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugaid a ya problema, guna ku ipembedtu kanu wata ku a mama si Muhammad na da ku gaid matarbia. Na ngin i resulta, guna pegkasaya si Muhammad, di bu pila-pila i Muhammad saguna pedsilek. Mabinasa. Na di ren mambu mandi tabut tawagen sa Muhammad, ugaid a si Mads. Kagina migat ren du galbekan da tanggu mambu i ngala. Aren antu si Muhammad na may si Kemar. Ugaid a upama ka timuntun bun sa agama, patidtun su ngala. Ngin i sabap nin, masla a dusa i di nu kapatidtu kanu ngala. Na, marakel bun a lipad san i ganggula tanu nia a pakaing tanu sa sakakayu. Sabap entu ba sa kanu di tanu kabangagi kanu agama. Ka ilay nu, kabangagi nia sa English, kena ku ya kapedtalu sa nia mawag a bangagian i English. Ka ya mapia a taw na back to back. Kena maya sa kia back-back. Ya mapia a taw back to back, na umbe segunda a taw back to back muna. Panun antu? Mapia a back to back, English, Arab, na nasabutan. Segunda sa langun i back to back, Arab, English, a di nin kataw. Na back to back i di nin kataw. Na namba i segunda sa langun, na ya mapia ba na back to back i kataw nin. Na u di ren gagaga i back to back, apia back-back bu lu sa akhirat. Enduken, u di ka gaempleyado sia sa dunya, insya Allah, sabap bu sa Qur'an i pinagilmuan nengka, pinggula nengka i kasuguan a Qur'an, da ka maempleyado sa dunya, empleyado ka lu sa ludep a surga, ya mapasang a taw, empleyado sa dunya, pauman nin sa gay a mauli, dikena empleyado ka mibaliado kagina da besen simba nin kanu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu sia tanu taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, da sultan bun matanya. Allahu Akbar. Na, arsan ba magidsa na gapakay, ya. O, di magidsa sa gapakay magidsa. Ari itu pun. Idsa kami kali pagidsa, no. Uy, gapakay bagidsa, ari Juno. Masa ka ba? Pakay na pun, Ustad. Assalamualaikum, Ustaz. Aden idsa nami, saki si Munir Rompatan, nakaganat sa Mahad. Bale, aya idsa na manga tagapada nami na pantag sa kapanuntut sa ilmu. Magidsan sa kanu kabalangag sa Quran endu kabalangag sa kitab. Bale, ngin kun i ukit pedtigkelan lun, endu kasampay lun, endu pedsanggilan lun, endu patulu timan lun. Sukran. Bismillahirrahmanirrahim. Kapanuntut sa ilmu, na nia ba i pinakamapia. Ugaid a sekanu ba na manga estudyante, nia ku makapanutuma sa lekanu. Apia ngin i kapunu a mapasa bu, da kanu benal mawai. Da kanu benal mawai. Enduken? Ya masla i mabinasa nin i kandadawaya kumin sa katitu nu madakel a taw. Ikarua, upama ka maya ba sa kami kani Sheikh, ka endaw ku sekanin. Isa bu sa maitu ka pendakwa ki Bumbu. Udi si Sheikh Abdul Ghani, pendakwa kami. Endaw ku sia. Ya ikaisa makaidsa. Ngintu kasegan su kapangimbenal u manga taw amengka gata ku sian dua? Ikarua, upama ka gata sian dua, na ngintu magaga ku enggula su kanian a galebekan a kapendakwa, di ren makandakwa sabap sa pindetang ku, ngintu magaga ku sian gemanti? Di ba? Ikatelu. Ka di ren man sa gina kapendadawaya. U sumumpat sian, makayaya ka. Enduken dikena ya manga kitab ka nabatia nengka? Ha? Nia ba i iped. Ikadua, critical i kapendawai. Kagina ya bun tatap a demawai, kulang i sabut. Kagina amengka aden sabut nengka di ka demawai. Tantu di ka den a. Tupan ka demawai, kulang i sabut. Apia ka enjadikan ka dalil. Ya, pidtalu nu Allahu Ta'ala, pidtalu nu Nabi. Ha, kay na tu dalil, ha. Enduken, dikena ya bagilen sa taw i katagel nin, ya bagilen sa taw na kaungangen nin. Kaungangen i pinakamapia. Di ka pendawai, enduken? Kagina madakel i kapitna. Ugaid na mapakay imbitiala ku, tig ku, Sheikh, ngin i kasantuy, binitiala nengka antu amay ka maya laki kapegayun. Di ka pedtalu, da makatidtu i kabit. Subhanallah. Makadili sa ginawa. Na maya mapangni. Ikatelu, entu pan ka taw ka mategel demawai, na keko bun sa bibi. Bibi taman sa tengu a ngali. Bungka ka kamanota bun i unur. Ha? Mame ba taw mategel demawai. Ilay nu ba si Musa. Ngin nengka nakatulid Suratul Baqarah, tudtulan sa sapi a babay. Sapi a babay. Na ngin i pidtalu nu manga, ngin i pidtalu ni Musa, "Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah." Qalu atattakhidhuna huzwa? Kakadinaway ni Musa. Tig ni Musa, sinugu kanu nu Allah sa sumbali kaw sa sapi. Atattakhidhuna huzwa? Bagumpakan ka nengka Musa, papedtaban ka sa pasumbalin ka nengka sapi. Na ngin, inni a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Lemindung aku sa Allah sa maaden aku sa kanu manga taw a manga jahil. Enduken, taw a jahil na kulang, mategel demawai. Ha, na nia ba i mapangni ku sa lekanu. Da kaw, apia i kapuni. Ikarua, mapangni ku sa lekanu. Di nu san papedtaman sa maya uway ka di peluma. Di peluma ku, di nengka gay. Kena ku pisa ka di ku gay. Ugaid na endu san nakadeket sambi ilmu. Ku san ba nakadeket sa diploma nengka i ilmu nengka panun matutung. Da den ilmu. Ugaid apia da diploma na taw, lu sa utak nin su ilmu. Namba i pedsaluan. Ka apia paman umengka pembalikan nengka i diploma nengka, katig nengka aku nakagraduate sa jamiah. Na ija ka ngin ku kumanan i, tig nin ka pan kailing ku pamuna, ngin pan. Na ngin-ngin i makasampay nu manga gan, ikaisa kapelangag sa Quran, panun i kalangag sa Quran manga gan. Kena sa ngintu i pembantu ku, ugaid wata ku anan, wata nan tu i babay antu a pedtutugan ulun ku. Naka-6 bulan bu. Alhamdulillah, naka-6 bulan. Nakakhatam sa Quran. Naka-6 bulan. Na ya nin muna teo, mira ku naka-break ku, tig ku, aren, maintain. Ya muna Xerox, di makagaga sa original. Na ikaisa, endaw san ba i mapuku sa itungan nengka a kalinian nengka a surah, pamagayasi ka ba i namba. Tu den ba i ilangan nengka temegu. Ka mailmu nengka bun a bento, kagina da den bun a lu den sa utak nengka i lilini nengka. Ikadua, para mailay nengka kalipatanan. Apas ka katanudan nengka i maana nin. Enduken, kalipatanan ka su lapal, su maana ba antu i mapatuntul sa tinhey, pakayangko ka, ka aren pan naganatan nengka. Bali mandurugur ka tinggal ya. Ikatelu, tatap ka i kapagabdas. Ikapat, da ka gaid kemuna sa babay. Ka nia ba babay a shabakatus shaitan. Bia na manga setan. Nu saki mabia nian, di maneta. Di ba na ba? Lu kianu talima sa ustad, aw. Ya, kumpiyan di. Di, nia pembabantang i turun ba? Da ku gumpiyan sa sia bu ki Ustad Abdul Ghani. Di ba na, sia ki Ustad Abdul Ghani sa Udok. Matika ku sia Semalig, si Ina. Kumana sa Bibian. Tuwa ku, matika ku Semalig. Tu den ba, ya ku, tu ba i mapangeni ku, kagina ilay nu a, bantangan ta i bitiala. Aren saguna manga ustad, tabia makasapulu, tabia a bagu su kurpon. Na sa kalebu katadtar i lekanin a galebekan. Di gaid manenedsa, nanggu aren antu na mapulu i kailay nin kanu ginawa nin. Subhanallah. Katawan nu a si ama. Katawan ka magan gaid matay si ama ka riyaw galipatan a manga lima ginuget. Ka saki na katuan ulun kagina lapang ka uma. Sampay bun saguna. Tabia sa nia ba na maya ba katri ni ama. Na lu aku migabay. Na banggan ku sekanin sa tamulang. Tig nin nia ba. Tig ku amin, tig ku ama, kambangun ka na di aku makagerama, betay aku. Na sabap sa lukes. Na di magaga i limu nin sa wata. Aren antu na nia ku kageram na lu den sekanin sa CR. Makabangun aku mamagayas. Tig ku ama, ngin nengka da kun karmuna, tig ku ta. Tig nin kayugat karna. Tig ku ama, da ku pan makabar sa kinayugat nengka sa laki. Na magabdas man antu. Na tig nin tahajjud ta. Na tig ku uway, na pedtahajjud, na sekanin na balikan sa laki pedtindeg. Maman ku na balikan ku. Na amaingka makapasad man antu tahajjud, na kuan a manutuma. Sagir. Ya ngunu a Diyos na seka bu sa maya, tig nin, i kainaman a ginawa ku mapeseg kanu galebekan ku. Ugaid na ikaisa, tig nin, a mapangeni ku sa leka. Apia ngin i kailay nengka sa mapia i kinagkataw nengka di ka ipedsanda. Ikarua. Ya ku mapangeni sa leka na ya mapia a taw pendakwa na di ka mapatingala su taw. Ugaid ya temu i taw pendakwa a tungan a taw sa maya mababa mambu i enggugulan nin a taw. Ka amaingka tingalan ka nin, tanudi ka, ya bu katingala na taw sa leka, gagayun a di mabelay. Amaingka mabelay, apia ngin i kapia na taw ka di ka nilan den tingalan. Tabi tutuman. Ikatelu, tig nin, sagir, da ka den maway. Telu ka den su bantang. Ugaid da ka pendaway. Labi-labi den amaingka tagapeda nengka i masugat, enduken? Satiman a ipedsapal a haram, Inisapal ka ped ka antu, kalimu-limu ka, di ka munggula sa isa ku bu sa ipedsapal ka belakingan ka entu i sa ganot i kinatau nengka nia masla i kesa ka, nduken, lu ku pedtigi sa Allah, entain i nakasugat i galbekan. Ikapat, sa gid tigin, na endaw tigin i nataku mata nengka. Tig ku a mangin i nata nengka. Tig magulang ka su kinatimbak saki. Na tig ku uway. Na natimbak aku muna. Ugaid a limu nu Allahu Ta'ala ka bibiag aku pun. Na da katawan ku i pedtimbak ya tabia ngali. Ka di ku madaw kakawasa. Ka endu ku bu kawasa u pebpaigu. Ya nin mun kapia ki kapebpaigu na nantu baingilu aku. Mama u pedsan u ilanitan. Madakel i panutuman ni ama ba antu. Antu ba nia bu menem ba i maka-share ku salkanu. Kagina di man makaiseg i taw pendakwa a masandag. Tanuri ki petel. Katawan ka i kasandag, mana waktu. Waktu anan na ilay ka. Ka endaw i kaugin sia ba, matanug ka benal i da pagkalin. Ugaid a da talus lu i. Ya temu i ig, iyurud nengka si, da makineg, ugaid semenep taman lu sa di dalem. Madakel i nakapanutuman i. Magan gaid ka ni matay. Katawan ka, lima kataw sia nagka-classmate. Ahmad Bashir, Saleh Badruddin, Abdurrahman Bidis, si ama, si Ustaz Abdul Gapur Kalipapa. Na nia ba i telu kataw ba nia. Si Abdurrahman Bidis. Aya nin nga si Reynold Bidis, Kabalikisa. Si Ustaz Abdul Gapur Kalipapa, aya nin nga na si Baklir. Kenapa manga ngani na tidtu? Na si ama, aya nin nga si Lasang. Na tig i Datu Luminug, papangagin sia lu sa Serpan. Ilay nu a, papangagin sia lu sa Serpan. Na maipanun, tig i Datu Luminug, saki pembudget lun. Ya nian budget sa uman saragun na 200. 200 a pilak. Na ya kapegkauma na budget santu na uman saragun ka saragun su kapegkagi. Gemanat su taw pegkagi sa Muharram, sakali pan makauli Muharram pan menem a temundug. Kagina maikapal pan i bagra. Kinauma nian sia 1954. Na katawan ka, aden makineg a kadtalu ni Ustaz Abdul Gapur Kalipapa. Idsa nian ki ama, "Ustaz, pidtalu ni Ustaz Abdul Gapur Kalipapa maya. Ngin i kailay nengka?" Ngin i sumpat ni ama, "Alhamdulillah. Ka ari di pan ka aden nabatia nin a kitab a da ku pun mabatia." Na aden makineg kani Ustaz Abdurrahman Bidis. Ngin i madtalu nengka sa nia? Ya talu ni Ustaz Abdurrahman Bidis, "Alhamdulillah, ka bamikal bun sian pembatia sa kitab, ka da ku pun besen ba namba muna." Saguna, ngin i kailay nengka, tig bang baru jadi ikat ndo na kagamitin. Makalidu sa ginawa, ha? Makalidu sa ginawa i nia ka ngin a kapendadawaya, inunta isa bu i kahanda sa papedsabutan su madakel a taw. Ngin besen i kahanda na taw pendakwa? Papedsabutan su taw, atawa ka papedsabutan kanu taw i saki na migkatawa. Ka umengka ya ku kahanda i papedsabutan i taw sa agama, na endaw den i pimbitiala nian, di ku den bayawagan. Ikadua, amengka Maguindanaon bun ba nia tanan i pembitiala ku, di aku den mag-Inglis. "Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumih." Da man, tig u Allah, sinugu ku ya tabia endaw i basa nu manga taw nin bu. Ya nin mana Maguindanaon antu, Maguindanaon antu, ya nin. Da ka den pag-Inglis. Da ka den ped-Tagalog. Ba ki Ustaz Abdul Ghani, apia ka pakakuan na. Na Maguindanaon na Maguindanaon. Ya tabia, umengka ka pakandakwa tampal i. Kapedirulay menem i. Nia ba i mapangeni ku, langun taw ba mangagi sa agama, di tanu endadawaya. Dsukur ka den sa Allah, amengka kailay nengka lun na su kaped nengka na bananalusi dakwa nin, dsukur ka sa Allah. Nduken? Ngin den a kapia i leka, ka di nengka gabulakingan su ped nengka pendakwa. Ilay nu ba saki. Kena ngintu, pembantugan ki ginawa, pegira madakel i kapembulaking saki. Di sa gir sa linda bala, di nu papendakwa ka freedom. Taman darma u manga ustadz, maitu pan dakwah. Endu kena freedom, da makineg, freedom. Uway. Ne, da bu menem man. Migkataw ka sa agama. Malitia ka sia pan penggula i da sabut i apia seka di nengka penggulan i nasabutan, ngin i pidtalu nu Allah? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Bapalisaya kaw. Unan sa pasal intu. Na di nu papendakwa si sagira. Di pan pagkutaban. Luken. ISIS. Apa, tig nia apa namba. ISIS aku man. Guna ku lecture sa manga sundalu. Manga sundalu sa ipebpun sa mama sa Pano. Na guna lecture na sundalu. Bisaya lang. Tig ku nia ba i problema karma kay saki sia baba may asi terman. Guna ku pembitiala su general, tig ku sir, tig ku marakel tig ku si Bangsamoro, tig ku, halos lahat tig ku Bangsamoro, tig ku ustad. Tig ku mapakay bun a malit ta. Tig ku enduken? Ya ku tig ku problema sia i matayan aku nian. Tig ku enduken? Tig ku aden sia makaisa ka beliau ku ya nia daw na asi ta. Na timpalun i nia ustad, gatebped su kapedsabut sa Islam. Ka ya nadtalu nu general santu ba, inda nun tig nin ustad, ka pila ka beses bu anan tig nin i makaidsa ku sa leka ka ansian ka, yayakap na aku sa Islam. Na ya ku nakabaung sa awang. Nakalenda aku. Ka ya ari nengge nia da password. Ame, umengka check ku i ustad, nia ba i password a di kakapkapan. Ana marakel kami enggumotor. Na guna ku makauma checkpoint na pinggula ku su password. Ana, leki ka masa, straight. Sige. Ya, manga pegku. Na pedtalu na ku nia, me, muna ya ka. Ana me bataw tu pun hanga temundu ba. Guna ku makauma antu ba, gatimpu na Maguindanao massacre ba na. Na kay martial law. Na guna ku na makauma mayu sa Datu Unsay. Na napedsia. Enggu ku man ped-password kanu inengge nin. Diretso. Ya, enggu pegku man a maya bisa ku motor, nakapkapan den man. Tig ian, di kapakay nia pedtagapeda ka asi ta. Tig ku, dati nia itu tatagapeda. Guna menem su bagiseg, ya menem pidtalu na me minatay den si sagira. Ginamampung i bangkay nin lu sa Bukana. Ginamampung i bangkay nin lu sa Kabuntayan. Na nakabit ku aku minatay. Bamelawakan aku nian. Pira ke ku na ya bamelawakan a ke bakla. Na ilay ka menem, bagu pangira. Na makabit lu na. Pinangayan aku. Okay ni. Tan. Gay na Kamis. Ay, ba misan. Pero manga mapia ba kapag ka. Naku, miro ka to ni mas ku manga sia, manga posisyon nin a manga taw. Assalamualaikum, kaka. Waalaikumsalam. Ya, ndukum aku ni. Tig nin, be kinegen ku i langun na YouTube nengka nia, pembanatan nengka i langun na kamal nia. Jadi aku pedtalu. Tig ku malu, makadusuntuk ka sia ba, di ka dua kataw, aku ba nami. Tig ku, makanggapusa, basi makapaguy. Tig ku, teni ka pami, kapedtalu nengka anan sa may, ka marakel i gasugat nin a kamal. Nu, aden manggula nengka, marakel i pidtalu, di tambesen ka, mabentuk ku nin a taw nia amengka besen ku gia. Na maka-1 saguna. Na mipadtalu antu mambu si ustad, ingan kay na madtalu. Ya ku nadtalu, tig ku may, sukul aku sa Allahu Ta'ala ka ari di pan ka aden maninindeg sa laki u manggula ku. Ugaid a ya ku madtalu sa kanu di ku ilila i paninindeg aku. Ikadua, entain i palitian ku, Qur'an u sekanu? Taman tu makadtalu. Na ilay nu ren kantu ba. Na kuli ke. Aden menem timawa sa laki mayor, bagu ku na. Ustad, si Mayor inia. Tenga na Mayor. Sige, sige. Tig ku panun antu, tig ku mayaw i kapembitiala nengka nia sa katalimbut a. Nia tig nin, laki sia panabia ka. Tig ku panabia ku man datu. Tig nin, pekineg ka be ka da tabia nin. Ani nandu ini be. Abi pedtalu-talu. Da tig nin tabia nin. Bangenin ku tig nin sa leka ustad, panabia ka. Tig ku pedtabian ku man tig i langun na di kasugat. Tig nin di, talu ka sambi. Sa kapangusiat nengka i tabia bu. Kagina tig i problema na su Akal a taw, umengka ya mambitiala i kakurakut, galebek kami langun sa kurakut kanu tanan, sabap sa pambitiala nengka. Na tig ku, uway datu, tabia bu. Ugaid tig ku, di ka pan nakapila gun i kinakapat nengka sa munisipyu, kati nakapukus aku nia, tayu masiw gun, another deman first term, kurang nia saguna. Tig ku, ay mana, abi 10 gun, apa na? Tig nin uway. Tig ku bastante, buenas ka bu mambu. Tig nin depende, mene ka pananggit sa taw. Na tig ku di ka pan besen. Sia ba sa kapegkama, ngin a dala mu kakuan ka san ba, apia pan 100 bu. Di ta man tig nin magaga sa di ta makapangurakut ka nasukub ta na gobyerno. Na tig ku di bun mambu magaga i matabia ka. Ka nasukub ka na taneg ku muna. Kaya uway ipegkuan aku, edtalu kanu sa bantang. Apia masugat i masugat, edtalu nu su bantang. Enduken, da man problema. Inideclare nu Allah, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb." Ika ba, di nengka pedsaligan namba. Na ngin a pidtalu nu Allahu Ta'ala pan sa kanu hadisul qudsi. Yadahu allati yabtishu biha. Su lima nin a ibangamay na timbang a lima ku. Wa rajulul alladhi yamshi biha. Su ibelakaw nin na timbang a ig ku. Tangila nin na timbang a tangila ku. Mata nin na timbang a mata ku. Amengka mangeni, gatagan ku. U mapalindung a lindungan ku. Di nengka pedsaligan intu ba? Maya san i mimatay saki. Si malakal maut u mibagimatay. Wala man san i mitinimbak sa kapa. Saki katimbak na. Alhamdulillah. Enduken, ari di pan ka inisigil aku nengka sa surga. Ikaduwa, matay ka bu man a panimbak. Lu ta bu kuintaya sa gay a mauli. Ngintu ka pinatugan ka i ngiawa ku kanu kapedtalu ku sa bantang. Ilay nu ba i kabagisan ku saguna i ganggula a taw sa di kabangagi sa agama, karena nia nakabagu a may TikTok. Subhanallah. TikTok pa more. Anu nga anak i mama ku ka malakri penggalebek ku muna sia. Ha? Inikuan na bu man i nan i tik. Tik na inawa bu i nan. Sinambian bu, nu ba inisambi. Kaya andang anan nakatok. Inawa i TikTok. Kaya nin asal i nan nakatok. Ilay ka, aden a ped-TikTok a pedsengel. Kaya tadi mau siya suwani. Yung ta bangin bu sa maitu. Bangin bu i puneg. Katawan ka nabi kapedsengel? Hadis Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anha, muttafaqun alaih, "Yamsakhu qaumun min hadhihil ummati fi akhiriz zamani qiradatan wa khanazir." Qalu, "Alaysu yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah?" Qal, "Bala, yasumuna, yusalluna wa yuhajjun." Qalu, "Fama baluhum ya Rasulullah?" Qal, "Ittakhadhul ma'azifa wad dufufa wal qinat, fabatu ala shurbihim wa lahwihim hatta asbahu wa qad masakhu qiradatan wa khanazir." Mbaluy a linana su manga ummat. Sa mbaluy sia nagembut enggu mbaluy sia naubal. Rasulullah, ngintu di den silan pedtalu sa asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah? Tig u Nabi, kena, silan pedsahada bu. Pedsambayang pan silan. Yasumun, wa yusallun, wa yuhajjun. Bamedpuasa, bamedsambayang, bamanhadji. Fama baluhum ya Rasulullah? Ngin i galebek nilan antu ka mbaluy pun silan naubal, mbaluy pun silan nagembut? Ittakhadhul ma'azif. Mangua silan sa pamupuken nilan. Wad dufuf. Ya, una pangabitan na taman, gitara. Wal qinat, aden antu piano. Fabatu ala shurbihim wa lahwihim hatta asbahu wa qad masakhu qiradatan wa khanazir. Entu ba a manga taw, kuman i sa gay a mauli, mbaluy silan nagembut, mbaluy pun silan naubal. Na ini way kaped-TikTok mana niya? Daya nakabuneg ini. Na sa kamapasan pan i aden a kami TikTok a penikab a pedsambayang, subhanallah. Makalidu sa ginawa. Na namba, na nia ustu na namba i pedsasayangan a manga du'at a pendawai. Dikena ya nengka pendawai i pagidsan ka muna pendawa. Ka namba a manga taw, namba a babay, tanudi ka, ka di malengan sa dunya i kasela na dusa nengka. Enduken, pembatya ka sa Fatiha, papegkayan ka su agama nu Allah, seka pan i pakagaga papegkaya. Apia ngin i guna nengka sa agama nu Allah, inimadsad nu Allah sa sekanin i petya ka pun, langun a pembinasa sa agama, insya Allah, imbalingan nu Allah kanu namba a manga taw gangamulkan na Allahu Ta'ala. Panun i kinatika? Aden a maya sakataw pipinu menem. Amaika ngin i matay ka sa nia, tig ku, bagendak ka. Guna gina na manga taw. Ha? Na namba i dait a benal pedsasayanganan tanu, pendawai. Dikena ya tanu pendawain i tagapeda tanu bun a pendakwah. Ino naman? Ngintu ka ya nengka matikad mawai i manga taw pendakwah, su manga taw pembinasa sa Islam, ngintu ka di tanu benal pakadsasayanganan demawai? Nan a manga taw, insya Allah, anggapan tanu i mulka na Allahu Ta'ala sa kanilan. Pebpatay-patay tanu pendakwah, papedsabut sa manga taw sa agama, papegkisanan nilan bu pembinasa. Na tenan tu ini kaped-TikTok ka. Kabuneg kaped-TikTok. Buneg. Di ta buneg ka sangkalian, mataw mu mitiya. Na nia bu ba i mapangeni ku sa lekanu, da aku den bagidsa, ka yuki gaid na arepan nia aku ni namagu. Bagapas aku papendug. Ina, di aku demug a kaluma ku. Nia ba madtalu sa lekanu, da kaluma ku. Da kaluma ku ikadua. Gere ikaisa aren. Pegkiug ku, bakante pun i telu timan. Text ku bu. Ha? Asal na aren menem salatin. Kamiug aku pun a mangaluma. Aren na inggay saki taniman ku pun. Asal na kena bu senior citizen. Kagina inidsapa ku sa Allahu Ta'ala i di aku matu sa lukes ka makamulka. Makamulka amaika atu sa lukes. Mebe tu sa gadulgan niyo. Na ya ku sia mapangeni, ini si Sheikh a nia. Na uget i kinatagapeda nin sa nia sa kapendakwah. Pangenin nami sa Allahu Ta'ala, baluin nu Allah a deposito nami tu kauma nami lu sa gay a mauli. Katawan nu, kapegkapatay dait a benal bagadilan tanu. Pagupung gira kena makabi 20 gaya. Lu tampal. Editan kuan. Minatay. Babay i minatay. Ya beligu lun na wata magali nin bun a hafiza. Anu ke saliu, manga mayor i pagarapan i. Kagina pagali na mayor i minatay. Pegkapi-kapi. Ana pamantu babay ba na gara. Tig nin, nia ba i ustadz. Kuana ka, nia ba kanggan, nia ba ka, nia ba i makakapi, nia. Di ba na ko? Kinubay nin mebe sa mana? Maganggay moto, manga alas 11, suga alas 11. Gapi ka pa, nia ba ustadz, nia ba kapi, nia makagaguapu. Una aku pedtuliki. Tig ku guna makagaguapu, tig nin uway. Tig ku sekay una minum. Tig nin enduken ustadz. Tig ku pedtalun ka makagaguapu. Kana sekay inum ka kapegkaguapu. Na bali, gene, pegkapi-kapi maye. Na kauma i bagangay nia. Inarung aku, Ustadz. Melu da pegkapangkun lu, tig ku endaw, tig lu sa beligu na. Tig ku di mapakay ka babay inan. Ay, melu na. Iya ren kinumuna saki su wata magali na hafiza. Tig nin, "Assalamu alaikum, Ustadz." Tig ku, "Waalaikumsalam." Tig nin, "Uway, pikapan si kaka." Tig ku, "Di man," tig ku, "mapakay, natawanan ka bun. Babay na, na mama ku. Di," tig ku, "mapakay." Tig nin, "Apia ngin," tig nin, "Ustadz. Urep ka," tig nin, "ka nia bun ba," tig nin, "i kiug a kaluma nin antu." Ati na min daga, linumurep ka. Kena ka ya bu ba sangkina paurep sa laki, papembuguan iyan sa laki. Ka su minatay, bagukit su tay lu kanu ngali nu minatay. Tig ku, aren tig ku san, kuana, gapas. Inenggana ku endaw gapas, nia mami ku endaw nia, masaya, balik, binukut, remin ku mapia. Na istidi bun nia pembubuan i ngali, bagukit bun i tay a. Na tig ku bubuin nu bun na pembubuan. Guna su napasad, guna maindua bun naman i gapas antu. Na sinapipi ku su ulu nin, ka iniampis ku kanu tengu nin den ka, tig ku bubuin nu i ngali nin na. U pembubuin na binusan ku mamagayas. Pinadali ku permilu kanu guneng nin. Na kamuli inuyung ku sa ginis antu a maputi. Ati ku ligu nu mana. Ya kinapasad u migu, linemiu pun su tay. Kapasad kami, minuli kay. Na da ku ren idsa ngin i galebek nengka, ya nin pangedalu na kay matsismoso aku na inia ustad. Da ku ren idsa. Da ku ren idsa kagina ugaid na di igumet nu Allahu Ta'ala su taw di kena aren galebek nin a kena mapia. Entu ba nia ba i pagadilan tanu. Kapaguli tanu lu sa hadapan sa Allah. Ya langun tanu matay. Entain sa di pegkiug pebpatay, ka sa senganan sa guna tahajjud. Ya Allah, nu ba i masama. Aren, temunggu sa lima. Ya, importante si Ustaz Abdul Ghani ya, mauget tepung. Ha? Di kagina bantangan te bitia marakel i pegkatagapeda ku sa tatap sia sa kapendakwa, maigeng ku pagabian. Kagina masuk ku anan na kawasa nia mama. Ika kawasa na uling. Asal ikaw petua turan. Bali aren sia mauli. Indua tanu i langun nu manga ustaz. Langun nu manga ustaz, enggu su manga estudiante, indua sa Allah sa di kanu betadan na kibet sia kanu pamusungan. Kagina nia ba i segunda sa langun a makabetad sa pusung a taw na kiber, kapmamasela. Ka da galebekan nengka a simba sa Allah a kaludepan a kiber a dikena kadsabapan a kanaraka nengka. Sia sa kapamandu. Mamandu aku. Di aku katon tig ku saki ba i mataw. Di na i mataw. Pimbuatan ka na kiber, kamamasela. Ikarua, di ka papembetad i pamusungan ka sa kapmamasela. Katawan ka i manga taw nia a da sabut nin sa agama na mana sian pisek. Seka pan i papedtutul, ipapagamin ka ba guna salkanian su agama. Katawan ka i tudtulan sa pitu kataw manga taw pisek, guna sian bagamin sa giagia. Mipapalawa. Ka maya man giagia antu maina mendu. Kayu na kaami sa ipul. Tig a sakataw a di. Ka ya tig nin giagia mategas, kayu na kakapet kanu sungi nu giagia. Mipapalawa sian inunta giagia buntanan. Na di tungguan i mata nu. Na nia ba i mapangeni ku. Ikadua, itaga ku i kapamagantapaya. Kagina mapia pan u magosu i laki a katigkel sia sa kapangantap. Kaya ke marakel i nangantap sa laki sia sa pagkuguna pendakwa. Pero alhamdulillah pinadtaray ku. Katawan ka ngin i bagimatay sa namba. Ya nengka bu imatay na di ka ibamantag. Makenda bu. Kati di aku nin ibamantag. Ugaid na taman i pamantag, ya, puna binamba. Ana tig mati apa? Biasa kita ina. Sia na mantu amaika taw ibelibak kanu kaperian bun amaika taw. Saba? Si Sagir, iya, openan sa posisyon na. Nduken, freedom a benamba. Tig i pangawa ku sa posisyon, sia sa dunya ya importante posisyon, lu sa Allah di aku mawa. Na guna ka makayu sa duawan, ustad, ngin ba i tidtu-tidtu grupu nengka? Inibitiala ku na MNLF. Di aku. Nakapila ku ipembitiala na manga taga-Prata nu sia sa MILF, kuan iska a mursid. Di aku. Pembitiala ku na Freedom, tig ku di aku. Ya muna grupu pembitiala sa tig ku di aku. Nduken, bagamu aku sa makaposisyon, aren antu mbuatan aku. Si Sagir, iya, openan sa posisyon na. Nduken, freedom a benamba. Tig i pangawa ku sa posisyon, sia sa dunya ya importante posisyon, lu sa Allah di aku mawa. Na guna ka makayu sa duawan, ustad, ngin ba i tidtu-tidtu grupu nengka? Inibitiala ku na MNLF. Di aku. Nakapila ku ipembitiala na manga taga-Prata nu sia sa MILF, kuan iska a mursid. Di aku. Pembitiala ku na Freedom, tig ku di aku. Ya muna grupu pembitiala sa tig ku di aku. Nduken, bagamu aku sa makaposisyon, aren antu mbuatan aku na kamamasela sabap sa posisyon ku. Ka di bu pila-pila i manga taw nakaposisyon bu sa manot a pupus i kasandag. Sakit si chairman. Datang sa meto sa folder. Ya pakadtalu na su chairman, anya a chairman. Chairman. Ika ba? Aden man amantu na, pero ugaid a position na ka-commander kan? Ka kami pisto. Sa maitu, na namun pedatalibet sa manga sibilyan na papandugalan. Ugaid a makalu sa Cotabato, di makatikang pisto. Subhanallah. Panun antu ka nangka bun sa area nengka na di ka den bagubag pebpistol-pistol. Inipele nengka i su tagapeda nengka na da saligen ka lun, ikadua ipabagilay nengka su dalepa nengka na di nengka kagkumpiyansa, lu ka makagkumpiyansa